Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní lvbv́n tiqni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø tiq gvray mòngkà, shiqshv̀nlv́m dvng, kv́mnøt tvrà dang nvng lv̀ngdø̀m taq mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt taq gvray mòngkà ciqrì tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Màtí lèga 8 tut 5 ciq kèní 11 ciq hø mòngkà svng tashìlv́m wàí. Yesu nø Kapenu mvrìng svng gùng ráì mèpvng cèrá upshú du tiq pè ang yv́ng di ráì nø dvbvnglv́m yadø røp lúnshìe. Vkàngpèá, ngà dvzømshú nø hí wur vzømshì weí chø̀mmø vrv́lshì nø rvdi zàe wae. Wekvt Yesuí ang svng, ngà døngrang nø ang svng dvbvnlv́m íe a lòe. Iwe cèrá upshú du pèí vtv̀ngò nø, Vkàngpèá, ngà chø̀m svng nà gùnglv́m nø ngà màpǿng. Nàí kà tiqkàcè shǿn dv̀ng èwàò weí ngà dvzømshú pè nø bv̀nlv́me. Kadø íe wani, ngà gø vsvng vmíng lv̀ngpv̄ng vl we vsvng ǿngàe. Ngà lv̀ngpv̄ngø cìlcè v̄le. Ngàí yapè svng èdi v̄lò nøng nø ang dìv̄me. Kupè svng èdi rà v̄lò nøng gø ang dì ràe. Vrá ngà vshuq svng yalòng èwàò v̄lò nøng gø angí wàòe a lòe. Yesuí yakà tá bǿà kvt vtit lúngì nø ang mèpvng cv̀nò rì kaq, ngàí namaq svng jø̀ngjøng v̄la nìni, Israel dvcì dvhø̀ taq dvng yadv́ngte kv́mnøt te we nø ngàí tiq gǿ gø mvyv̀ng dá rò. Ngàí rá v̄la nìni, nv̀mshvr nv̀mløp kèní vsvng meme di ra nø muqlàng móngdàn taq Abraham, Isak nvng Yakuò tiqdø v́m bóy taq nv́mrūng lúnge. Yesu wurgvng mvtvmshí kv̀m yà ngì lo. Mvrà vl svng nà ngà dvpvt íe. Dèní nà gø ang svng èkv́m ma. Kv́mnøt màdà èsháò we wa í ma. Ang kaq kv́m vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø we shèlòng cèng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø ang svng nà toshì. Dvcì lvpat gønshaq gvray wur taq. Èkv́m nø nà nvpshì rà rvtø̀ màlèké. Gvray shòng nø chutchv́ng jejú vtō lúnlá. Rvgaq angní angyaq rì be mvnshìe. Rá vtvng lvkvt muqlàng chø̀m lolv́m nà tø̄l lúe í ma. Ang kaq kv́m vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø we shèlòng cèng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø ang svng nà toshì. Dvcì lvpat gønshaq gvray wur taq. Èkv́m nø nà nvpshì rà rvtø̀ màlèké. Gvray shòng nø Wekvt nø shvra poqí dvshvngò we shiqshv̀nlv́m dvng nvng ceng we shv̀ngkàrì svng tashìlv́m waí. Shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèni nø kvnkashí angcvp vjú vl we tiqdongcè taq kèní dvtøt tvlelv́m íe. Kvnkashí nø kankøt v́mshvla we tiqpv̀n íe. Wedø ínìgø kvnkashí cvp svng nø v́msha we vsvng gvzà mvluq we svng shá lúnshìe. V́msha we vsvng rì dvpvt nø kankøt v́mshvla we íe. Kvnkashí angcvp nø ka we tiqpv̀n í rvt nø kvnkashí wa nø tǿò we íe. Kvnkashí angcvp nø shiqshv̀nlv́m dvpvt gø vjú vl we v́m aqlv́m tiqpv̀n íe. Kvnkashí cvp taq vsvng góng dvpvt gvzà vjú zi we dvt vbá we svng shá lúnshìe. Kvnkashí cvp taq vbá we dvtrì nø carbohydrate dvt, protein dvt, vitamin K, vitamin B6, vitamin B9, vitamin B2, vitamin C nvng dàn dvt, calcium dvtrì vbá we íe. Kvnkashí cvp vm we nø góngsha shiqshv̀nlv́m dvpvt kvdv́ngte vjú zi we svng gún dvtøp lúnshì we nø tiq cìzø̀ yoga cíchu svng vgvm mara we íe. Kvnkashí cvp svng køt vm we ínìgø angtì cøpmò we ínìgø cìzø̀ vna svng shìǿm lúnshì we nvng cìzø̀ vna mvbø̀nlv́m vgvm mara we íe. Kapv̀n rvt í ma wa nìnø kvnkashí cvp taq nv̀mwel zø̀ we dvt vbá rvt íe. Gàngjvt vna bø̀n we ínìgø kvnka cvp nvng shvbv̀n svng angshi dǿrò nø gønshúshì we cì svng kwátì nvng shú dá ngí paqká aq nìdø aq shvlae. Tìshú nvng zønò nø aq gø shvla we íe. Góng vkvtshì we gø zǿme. Vrá nø vdéyong vdvwa vna zarì té mvzàlv́m dvpvt kvnka cvp svng vmke shvlae. Svmií vkvt we dvmárì svng gø kvnkashí cvp svng angshi vzøpmò nø dvmá yv́ng shvgvpmò nìgø shvlae. Hí orì vkvtshì lungke gø wedøni tiqdvchá kvnkashí cvp angtì svng záò nìgø zǿme. Wervtnø kvnkashí nvng kvnkashí angcvp nø kvnshvlá zìshvlá vtvng we tiqpv̀n gø íe. Wervt kvnkashí angcvp svng tiq lvbán vdòng taq vní kvt vshø̀m kvt dv́ngte v́m lúnshì nìnø góng shiqshv̀nlv́m dang dvpvt gvzá shvla we svng nøngmaq gǿ vrv̀m mí shá vdu we íe. Kvnkashí angcvp svng angshi dǿrò nø shøpmò we angtì svng aqò nìnø cìyø vdúng svng dvshv̀n dvshèrò nø mvshvla mvgvm vnarì svng dvshèrò we íe. Kvnkashí angcvp nø cì cvp tiqpv̀n ínìgø kvnkashí cvp vm nø shiqshv̀n we dang dvpvt v́m màdu we vsvng rì gø vl we íe. Werì nø cv̀mré góng í we cv̀mré angmè rì, nvlúng yoga vl we vsvng rì, puqkè vna vl we vsvng rì, akvt akvt puqwá za we vsvng rì nø kvnka cvp svng màvm nìnø té shvla we íe. Bvttut v́m mvdaq we nø mø̀í, vdèò góng shiqshv̀nlv́m dang nvng vdu we svng yà ngò nø vyáshì we nø shvlá vtvng we íe. Shvngkà tashì nø nv̀nggùn èzíshaq we shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvng maq vsvng mèmeí shvni v́m mvsháò we kvnkashí angcvp svng vjú vl dø vm we í nìnø cì shvla we kvnyúng tiqpv̀n íe. Ka we tiqpv̀n ínìgø we ka we dvt nø v́m gvm we tiqpv̀n íe. Wervtnø kvnkashí angcvp nvng màdu we v́m mvdaq we vsvng rì taq kèní jv́n nø dvgá vsvng rì dvpvt nø shiqshv̀nlv́m dang svng gvzá vjú zi we v́m aqlv́m tiqpv̀n í we svng shá dvzv́r mvyǿng we íe. Shiqshv̀n mòngzø̀l we jejú laq vtō lúnnøng shvngbe gaq svng oqà. Shvring shvtaq zàywà yòngshø̀nge. Ngà mvdv̀m lupø̀ng gvray jejú rì shvng mvgà rvtø̀ kèní nv̀m vlē rvtø̀ yadøng hø shvringlv́m wa shvtaqlv́m gvray jejú. Ang mø̀ng svng wa shvring shvtaq neng shø̀nge. Ngà mvdv̀m taq gvray jejú. Muqlàng rvtø̀ taq nø cìcè nv̀ngcv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shv̀ngkàrì svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pàmvrá Katolik shvngø̀mré rìò sháràrì dvtit lvwe tø̀ taq kèní pàmvrá wvng nø vtōìe. Dèni rá tiqkvt Katolik shvngø̀mré rì noqngø̀m we mìsa kàgvp lúng we rvtø̀ svmaré rì vgō wv̄mshì we mvtú dv̀ng svng dvtiqlelv́m íe. Noqngø̀m we rvtø̀ mìsa kàgvp lúng we rvtø̀ taq svmaré rì vgō wv̄mshì we ang lvjø̄m nø pv́n gvray svng vpǿ kūnggá we ang lvjø̄m íe. Shv̀l we nvng cipshì we ang lvjø̄m gø íe. Zìngbóí gø noqngø̀m we rvtø̀ mìsa kàgvp lúng we rvtø̀ taq svmaré rì vgō wv̄mshìlv́m dvkvm yv̀ngà. 1 Korintu 11 tut 4 ciq kèní 16 ciq yv́ng gø vgō wv̄mshì we ang lvjø̄m svng dvtan yv̀ngà. 4 ciq kèní 5 ciq júrøt dvgvp mvíni kàdvdøt kà shø̀n dvgvp ang vgō wv̄mshì we dvngàré kagǿ ínìgø ang vgō svng màpǿshì we íe. Vrá svmaré kagǿ ínìgø vjúrøt dvgvp mvíni kàdvtut kà shø̀n dvgvp ang vgō mvwv̄mshì nìnø ang vgō svng màpǿshì we íe. Kadø íe wani wegǿ nø gosuq dvchipshì we ó vbōnge. Shànshér we mìsa kàgvp lúngjv̀m mvdv̀mø gà lò we lúngshaq í we kàgvp oksvng gø cø̀mbv̀n móng í mø̀ò nø wa gà lò we íe. Mushì nø pv́n gvray nvng kà shø̀nlv́m yv́ng høq daqà kvt cø̀mbv̀n móng í mv́r dvkøqshìe wa nø bóngā 34 tut 35 ciq taq vrū yv̀ngà we yv́ngshìe. Dvngàré rì nø vkàngpè tvlè rì í rvt nø dvngàré rì taqkèní wa shvrúngshú wáshì daq we íe. Svmaré rì nø shvmishv́r í we shvngø̀mré mè tvlè íe. Rvcv́ng cèrì shvngbe nø shvngø̀mré rì taq shvngbe vbá we íe. Noqngø̀m we rvtø̀ svmaré rì pàzet í vgō wv̄mshì we nø pvlacè dang gvray kaq vp lúngshì we íe. Katolik shvngø̀mré rìò sháràrì dvtit lvwe tø̀ taq tāshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywa tiq gø̀m tāshàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tāshìnøng we shvngbe svng pàmvrá.